Pamiarsa kawentenan tempat pemungutan suara utawi TPS pemilu war sekali tali 24 ring Kabupaten Bangli ngidikang saihan ring pemilu sedurung nyane. Puniki margiang ri sampun Komisi Pemilihan Umum utawi KPU Bangli ngemargian rekonstruksi TPS. Ketua KPU Bangli Putu Pertama Pujawan Mausang restrukturisasi TPS puniki kemargiang antuk ngelanturang puarah saking KPU RI. Restrukturisasi antuk nincapang efektivitas tur efisiensi TPS. Wilangan pemilih ring asiki genah TPS rauh mangkin pinih akeh 300 diri. Ri sampun restrukturisasi kemargiang wilangan TPS ring Bangli pemilu sanijagi rauh kekantenang pinih akeh 700 sieu dase 6 TPS. Kuentenan inucap sayan kidik ining saihang ring pemargi pemilu sadurung nyane. Pamekas ring warsa kalitali siongolas wenten ulungatus petang dase 3 TPS. Melarapan kirang nyane kuentenan TPS kepasti kayang mawasana ring angkara negara. Asa puni ketaler pujawan ngawawahin yening kuentenan pemilih ring Bangli nincap tambis dase tali diri saihang ring pemilu sadurung nyane. Pujawan ngaptiang samian warga negara Indonesia pamekas ring Kabupaten Bangli sida ngamiletin tur aktif ring sajroning nyuksesang pemilu warse kalitali 24. Dehi Swasrina Bali Pos Nguningayang.